hlekana Afrika Dzonga hlekana mixero mngana lona FM akoma ndlela kuhlekanisa kolonga ngisela stage surko mina ni khala nga Pat Mathebula ngwana risimato wa jimo xitlango wa xingitano wa jajana makunela wa ndandadzi akamukela Afrika Dzonga kolonga ngisela stage surko ngobor la Gauteng ampumalanga North West Limpopo kumbe uyikuma audio streaming ya mngana lona fm.co.za nakoroko Afrika ubulabula umelerisiwa njindani Eric Mabasa ifama sunga ufika kweli ka awara mbiri hlekani lo wa xikwembu kambe sweswo hinkwaswo andakaloko hi hundela xikongomelo a hi duma wo lava ku twa mavonelo ya wena Afrika wa vulavula na Kalanga Pat Mathebula. Kalanga Pat Mathebula va vula mina ka vula hi hlangane namuntlha mixero mina ni tere timhaka ti tele lava asset forfeiture unit va ri va langutane na ku teka yin'wana ya tinhundzu ta van'wana va va hliwa ka nandzu luwa wa ku cinciwa ka marilarila ka tin'wana ta tindhawu Free State se xivutiso lexi lava ku vutisa xona hi vativa nawu kahle va fika njhani kwalani hi ka ha ri ku tengiweni futhi sweswi ni vulavulaka ka ha ri na ku tengiwa ka nandzu andzeni ka nandzu kumbe ku tengiwa ka nandzu andzeni ka nandzu hi ndlela yaleyo leswi swi nga tisaka swin'wana swi vulavula na swoleswo se i tin'wana ta timhaka leti kumbexani hi nga tsakelaka ku twa na tlhelo ra wehe ra mhaka kasi yin'wana yi pfuxa ku huyi matsundzuko ya khale ngopfu maphorisa ya masipala wa Ekurhuleni kuna van'wana va nga le ku langutana na timhaka ta ku hlongoriwa van'wana va langutana na timhaka ta ku tshinyiwa hi timhaka ta ku tirha ti-overtime na madokodela switani a va kha va vilela khale ngopfu mbatwile va kha va vulavula hi timhaka ta ku ri se swi lunghile ve le ku kumeni timali ta vo ta ti-overtime kambe xivutiso i ku nkarhi lowu ngeteleriwa ka lowu vanhu va va ku va nyikiwo wowo wu va kha wu vanga yini hi ku hi laha xivutiso xi nga koku wu va kha wu vanga yini ku van'wana ve va koka milenge va ndlela ku va na overtime va mi vona kumbe kwalaha va hinda va yala loko yi ku 4 o'clock se va sungula ku tirha ngari va tirha hi matimba ku ndlela ku se ku va na nkarhi wo ngeteleriwa hi ndlela yaleyo un'wana mingise ri tshama nghena kwala a ku van'wana vanhu va swi kota ku muholo lowu va wu holaku wu tlula mali leyi va yi kumaka overtime hi kambirhi kumbe hi kanharhu hi yo mhaka mitwa se va kha va tindhawulo to tala na swiyenge swo tala se swi kha swi tirha na hi timhaka ta ti-shift ku se swantswa swi tirha hi ti-shift swi tiveka ku lava nghena hi 6 va huma hi nkarhi muni lava nghena nkarhi muni va huma hi nkarhi ku ndlela ku nga ndli xiyimo xa ku va vanhu va koka milenge va kokela timhaka ta overtime kumbexani hi ta twa na n'wina mi hlanganaka na swo hi mhaka yeleyo mhaka leyi ya rendo ra president ra ku va ya a America ka malume Donald Trump hi swo tanihi tiko leswi hi swi lavaka nako loko ri ku hi swo leswi tanihi tiko hi swi lavaka swi ta tswala mihandzu muni loko i languta mhaka leyi nga endleka loko ku ye president wa le Ukraine nkulukumba Zelensky loko se ku ya ndzinga rin'wana la ku tlakuka teka un'wana hi feyisi ku wa humelela yini nako vanhu lava nga xaxametiwa ku ongeti va nga heta lava va fambaka na president mi vona ku ya tswariwa mihandzu ya muxaka muni ke na leyo mhaka yin'wana ya timhaka leti hi nga ta tsakela ku twa n'wangulo wa n'wina eka tona mi kandziyisa rito ka 0657443911 kumbe mi bela riqingho ka 0860002543 hi ndlela yaleyo nangeta nakambe 0860 000253 nomboro leyi yi hlayiwa ka minongonoko hinkwayo ya munghana lonene se loko mi twi ka phaphama ka swa risima mi twa ka khoma ndlela hi yo yaleyi a ku na yin'wana a hi ya Afrika wa vulavula kumbe yini se van'wana va khalanga hi na nomboro leyi yi hlaya hi xihatla ngopfu a hi koti ku yi twa ho swi vula mo yingisela misere kambe msirtani hi sweswo mingisero mina kambe sweswi ku fika la ka hafu bela wara ya 12 a hi twi ku khometi timhaka kwala u nga kona ni khensa sesi n'we mi nga ni rhumela hungu ku na sesi lava nga ni rhumela hungu ra ku vatirhi va ku rinda a Giyani a va holangi tin'hweti timbirhi sesi lava ni va hluvulela xihoko hi ku xihuku hayi xihoko swin'wana ni mi hluvulela xihuku sesi hi mpela n'wansati wa khoma mukwana hi laha u tsemaka hi kona ena va tirhi kona phe vo twa vanhu va kha va xegela phela se hina ka n'hweti mi loko mi ze mi ni vona ni kutani ni huma kaya i va ku mina ntani ya vulavula na Khalanga hambileswi ni nga tirhi kona ntani ya vulavula se va vulavuli na hina a ni tivi swi fika kwihi ma kha ma hola kumbe na n'wina vhele ni va chava ku vulavula va chava mi va byela yini va ka hina vatirhi lava vo loko va kha va hlupheka va chava ku vulavula mi va byela yini un'wana i ri na le tliliniki ya le Zangoma switani kambe a na ta swi lavisisa ku se khale va nga se hola vanhu valana a ni swi tivi ku hi fika njhani ka xiyimo xa muxaka wolowo va ka yini
kambe na ku pfumela ku lava va nga vulavuleriwa hi sisi nga va se mi holeli loko ku ri ka mi se hola ni byeleni kumbe se mi tlhelela mi ya ni vutisela vona ku a va holile na a ni vo va chava ku vulavula hi ndlela leyi a hi mi twenini mingisero mina 0860 002543 nangona ku eAfrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi kuti mingisero mina kwala u nga yingisela u ri koho hi twa ku timhaka i tingani leti i nga tikhoma hi ndlela yoleyo ka nongonoko Afrika wa vulavula a ni swi tshamisekile ne hi nga ya mahlweni seni okay a yini mahlweni ni teka riqingho rero 0860 002543 hi kota ku twa ku tlhelo leri u nga khoma rona hi rihi ungayele leswi eka Afrika wa vulavula se loko va ka va hlupheka hi fike njhani hi le ku hluphekeni ka tiko ra hina vanhu va le ku dyeni kahle va nga ri na mapaka va nga ri na fokolo mara va le ku dyeni kahle mara va busy va le xikolokolo na hina vanhu va ntima vanhu va ka hina hi ho tiendla i busy ni Mandela a nga lwelangeni o lwele mafolweni ku ri va ta dya kahle hina a va hi suse ka Mandela yoloyo a va hi suse ka Mandela yoloyo Mandela a nga kambe na n'wina ma hoxa loko ku a va hi susi mi vula n'wina na mani okay mina a va ni suse ka Mandela yoloyo a nga ni lwelangi busese a va ni suse mina ka Mandela yoloyo Mandela vanhu lava fanekele va ku Mandela yoloyo i mafolweni lava va ganyaku lava va giyaku la South Africa va nga ri ku na maphepha va yivaku va dlaya va xavisa ti-drugs government do you know ku ri ku xavisa vanhu maphilisi mara va se Mandela kona u lele vona ku va ku xavisa ti-drugs na ku ta teka mintirho va nga yi fikeli hina palamende ya rixaka leyi i Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela 10 timinete ntsena yi bele awara ya 12 nongona ka Afrika wa vulavula a hi amukele n'wana mingiseri hilo hi nhleka hi mi amukeleni ka Munghana Lonene FM nhlekani a nga ri kona la 0860 nongona ka Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM ni la ku lava va masipala wa Polokwane va hi pfuna ku va ku yi vatirhi va ku yi vatirhi va la ka masipala wa Polokwane ku thumile la Polokwane a ni swi tivi va kayivela yini va kumbe hileswaku timhaka leta ti-conference na yini swa hi onhela hi na vatirhi lava va fanele va tirha ka masipala na vo va tikomba na vo va ri swiphemu swa ti-conference leti se ivi loko se ku fanele ku ya kumeka vukorhokeri byi nga ti hi mhaka ya swoleswo ku tlhumile la Polokwane la a ku na kona ni tirha kona kwala handle la ku tlhumile lava fanele va ta basa switarata ni vone va ka va a ni swi tivi ku endleka yini ene masipala wa Polokwane hi wo masipala wukulu a Limpopo wu tlhe wu va ntsinda wa xifundzankulu xa Limpopo loko swi ka swi nga fambi la swi ta fambisa ku yini ka Matsakala a hi amukeleni loyi mingiseri nhlekani Nhlekani Bukhalani bota mina mpfukeni bukile nga kombela n'wana a hi pokela khensa n'wina mi ri ni la ku vulavula ngopfu hi laha mhaka leya mintirho ku na mi ya ni khoma tanihi n'hweti ya vatirhi no va ni problem nyana ku since me ni nghene eka industry ya ku ve ni tirha na mina tanihi mutirhi a ndzi nga va na nkateko ku ni nga tirha permanent a no tirha eti-labour broker ni fambe hi ti-labour broker since hi 2000 ta swi na mhaka ku tirha ni huma xikolweni ni nghena ku tirheni loko ni tirhile ni tirhe ti-labour broker ivi ni nga vi na nkateko wa ku ve ni permanentiwa mi swi vurile sweswo mi le ku jikajikeni ndhawu yin'we boti wa mina nkarhi ngi vi na wona mi vula xixin'we kambirhi ni swa sweswi khalanga tikhampani a hi tivi kumbe mfumo lowu vulaka ku va nyikeke mandate yeleyo ku no vanhu va malembe yo karhi va nga ha ma teki hi ku swi tikomba onge ku sukela ka 40 ku ya ka 50 tikhampani ta ha ri ku vulaveni vanhu volava se ti lava vanhu lava nga vatsongo se hi nga tivi swa ku munhu loyi a nga na malembe yo lawa kusukela ka 40 ku ya ka 50 wa fanisa ya tirha kwihi eka tikhampani leti a tirhaka toho ti nga ha vulaveki vanhu va fanele volava loko ya eka labor u fika u kuma vanhu lava vo tala va ku hayi vanhu lava se va kuleke lava se va faneke va ya pensionini va nga na va 55 ku ya ka 60 i vanhu lava nga na va ma 35 40 ku ya ka 50 mara vo tala i labor loko u ya labor sweswi labor yin'wana yin'wana wa vona i vanhu volava lava nga le ku tirheni and xin'wana futhi xi ni karataka i timhaka ta scrapyard leswi swi nga tala la eAfrika-Dzonga ngopfu na Gauteng swi tirha hi vanhu va le Malawi hi vo va tirha ka scrapyard sweswo ku mfumo wu ri yini eka vanhu volava lava nga le ku tirheni ka scrapyard leswi nga ko swi operataka wa vona ni vula ku loko mu ku scrapyard leswi tirha hi vanhu va le Malawi a mi lava ku swi tirha hi va mani
impela ni munhu a nga tsandzekaka ku ve ni munhu wa la South Africa a nga tsandzekaka ku ve ni a tirha ka scrapyard ku ve ni a kalisa swilo mara mara i bindzu ra mani i bindzu ra mani i bindzu ra nani ra vo Somalia Pakistani ni ma Egyptian lawa va se n'wina mi lava ku vanhu va ta hi le Pakistan le kwihi va ta mi pfulela mabindzu mi tirha ka vona hi swo mi lavaka so hikokwalaho ka yini n'we mi nga tindleli n'wexe na n'wina mi tsandzini ku ndla scrapyard hayi khalanga ko ku endla mina ni tshama ka hi mavoko na endla something kambe va ko van'wana lava tsandzekaka ku va endla something xin'wana futhi a ni la ku loko wo ya Joburg va panyaza hi sofi tani ma-comrade laha ku na Pan Africa Mall loko nghena ndzeni ka yona ku ni tishopo a ti tirhisi emakhadi laha ku fanele u tirhisa cash ene vanhu lava tirhaka ka tishopo leti va operate mapakistani ni vanhu va le Malawi lava tirhaka ka vanhu volava mfumo wu ri yini matirhelo ya ku fana ni wolawa na metro botomen a cancer tlhelo na cancer swinene kambe i swin'wana swa leswi kumbexana tanihi maAfrika-Dzonga hi fanele swi languta kumbe hi nge ti ta rilela ku ku huma ka maputsu i tata mi tindlela ntirho laha Afrika-Dzonga n'we va Afrika-Dzonga ku tindlela ntirho ke ngopfungopfu sweswi swa scrapyard scrapyard mi vula yini hi ku scrapyard hi la ku tsukumetiwa ku yini hi laha ku va ku ri na swikrepe mara ku swikrepe timovha kasi a timovha ntsena na nsimbi loko yi cukumetiwe xikrepe 0860002543 nongonoko ya Afrika vulavula hi amukeleni n'wana hi loyi hi nhleka Nhleka mpfhuke hi pfukele hi ngovo mpfhuke a cancer nto ya murila hi vukorhokeri bya kwala Polokwane ya kwala Capital City swi le ku va tsambeni tiphodoli eish a hi la khadara bya sina yena as muganga hi hlaka ta 100 rand hi lava papa van'wana va hi tsemela mabyasi a hi nga ha koti ku vona timovha leti ta ku yisa timasayiti hinkwawo timovha ta chayisana hi hetelela ndzhaku ta ndlani ya ku hlenga mali hi titsemela mabyasi hina hi hexe ya vulavula na sweswi se email va ka masipala va sithandaka ku kota ku tsemeni ka mabyasi ivi na kona mapati ma boxeketeri ni vona movha wun'wana tolo wu tshoveke vhilo hikuva wu bephodolo ni twa ni khoma hi tingana hi ku hi ri le Capital City swo ti fanela na kwala mi rilaka modoti mi ku ya fikisa ku yini munhu ka Matsakane ya fikisa ku yini munhu ka Gongo swa fana hambi ku ri kwala mi ku hi le mhara kona swi le ku va tsambeni ene loko mbula sweswo i ntiyiso ngopfu a ni ri ko tolo kunene kwala a Capital City swi nyumisa ngopfu loko wo languta ku ya le ka statistics South Africa le henhla le ku tlhumini na kwale ku ya Unisa loko huma mara maphorisa ma koho kwalaya ku komba ku a swi vula ku masipala u fanele u swi tekela nhlokweni ku basisa laha ku maphorisa loko va ka kwala Kgosi Mampuru la a swi vandi nchumu kahlekahle mfumo wa hina ku vula n'wantiso wu le ku hi fambekeni a va le ku tirheni ka nchumu va le ku hleketeleni ka makhwiri ya vona a ni vona va le henhla hina hi nchumu ya no na n'wina mi le ku tsandzekeni hi ti-license vanhu va tirhisa mapapila masiku lama South Africa loko ndzi va na license mina ni ta fela timhaka ta minister tsalelani minister futhi ngomle ku sungula swilo ni va rhumile va te va ta vuya na nhlamulo va se vuya kambe ni khensile swinene tata yi ta vuya hlayiseka ni botana inkosi sa khensa 0860002543 24 timinete ku bila ora ya 12 Afrika wa vulavula i nhlekani aka na munhu la 0860002543 nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM komandela hi mamkereli ka Munghana Lonene kuna munhu la ayi papa Njani? hi pfukile n'wina minjhani Ku pfukile mali. Mina ni kombela ku pfuniwa boothet hi set ra lava ka multi choice or ka DSTV. Hi ma chargele ya voho ya ti-price. Ni hakela DSTV ya mina mixani moni ku mavhiki mambirhi lama nga hundza. Va ku ni fanele ni hakela 88 rand. Ende ku ri ku mehe hi vo mehe ni hakela 150. Se ni fike na hakela 88 rand yaliyani tanihileswi system a tixopeni a yi ku ni fanele ni hakela yona. Ivi loko ni vuya ni lo fika ni vona nyana mavhiki mambirhi yi timiwa. Loko yi timiwa ivi ni fonela ku va lava ka multi choice ni nga ta twisisa ku hikokwalaho ka yini TV ya mina yi timiwile. Va ku mali leyi ni nga hakela yona i yitsongo.
loko mara ni yini tixopeni fanele ha ni vutisa ku fanele hakela leyi vo va vona ku yo ka system ya vona sweswo swo va ni fanele hakela mbala ku ringana 513 rand leyi ni nga swi leswaku 513 rand leyi yi ta yi huma hi le kwihi hi ku mina a ni se tshama ni tlula ka mahakelelo ya mina ya DSTV. kambe lexi hluphaku i ku nongonoko lowu wu tsakisa loko hi vulavula hi timhaka ta hina loko hi vulavula hi timhaka ta mina wa bora mazivona kambe hi ku sweswo xivutiso xexo mi ni vutisaka xona hi lexi na n'wina mi ta mi vutisile call center ya vona ku 500 rand leyi yi tisa hi yini a va ta va mi byeri ku yi tisa ku na reconnection fee ku na yini ku na yini ivi loko se mi twa nga ri kumbe va mi roba mi kota ku ta mi kha mi ku mina xiphiqo xa ku ma robiwa loko mi ku a mi tivi swi vhe swi onha na nongonoko hi ku a ni se mi va mi nga mi ku mina leswi swi vavaka a ni tshama ni jumpa a ni swi tivi ti-connection fee leti va vulavulaka tona ti ta ti suka ti ri kwihi hi swona ni vulaka swona ni nge n'wina mi vutisa vona na ku mi ya lava yini hi ku mina ku na mina SABC Plus se sweswo mi lo langa kambe famba mi ya vutisa voko xiphiqo ku nga va ku ri yini mina loko a mota ka hina mi ku hey ni na xiphiqo va ni byela ku na leswi na leswi na leswi na leswi loko ni va vutisa hikokwalaho ka yini a va na tinhlamulo a hi koko vixana hi ta nghena n'wa mi se vutisa phela papa ni kombela ku hi nghenisa van'wana nongonoko lowu wu tsakisa ngopfu loko wu ri wa hina ma swi vona loko wu sungula ku ya ka mina mi swani bo kumbe no call enhlakani mi amukeli a ka ha ri na munhu la 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM a ni tivi nongonoko lowu wu tsakisa njhani kambe loko wu hawu ku hina ma swi vona ma wu twanyana hi ku loko wu yingiseriwe kusuka a Northwest a Gauteng a Mpumalanga a Limpopo na lava hi kumaka hi SABC Plus na lava hi yingisaka hi audio streaming ma swi vona hinkwavo vanhu lavawani va ta yingisela ko khensani lowa ka xigalo i ri mina ay mana kona ay languteni a hi languteni swin'wana swa nongonoko wu tsakisela ku hi kha hi ku hina hi ndlela loko ma hina a na tsaka ni teri loko yi wa hafu ku bile awara ya hafu ku bile awara liya ya 12 ya kuma tinhlokomhaka ta mahungu kusuka kwalano hi ta dzika hi timhaka leti ni nga vulavula hi toho kambe hi tekeni noming se ri nhlekani minjhani Khalanga buto wa mina hi pfukile ku na minjhani vulavula na Khalanga man Khalanga ni vilela ngopfu hi timhaka ta Giyani na Malamulele na Tzaneen hi timhaka ta vugevenga lebyi byi humelelaka a ti-village ta hina ti solveki ngopfu tsundzuka hi night loko hi sungula ku tirha kwala Giyani a ku ri maka tindhawu leti hinkwato loko vo kombela varhangeli va tindhawu ta hina Giyani na Malamulele vo kombela masocha va va na tikhembe kwala ndhawini teto ku nga va na kurhula lokukulu ngopfu serious ku nga va na kurhula vugevenga lebyi byi nga hela hi vhiki byi nga va byi herile because masocha ma patrola ene masocha se ma tele ngopfu ma nga ha ri ku kona sweswiwani DRC ya vuya swi le rivaleni ku masocha ma tele lawa ma nga khavharaku madoroba ma hina endzhaku ku va na kurhula hi minkarhi hinkwayo kambe hikokwalaho ka yini ku ta fanele ku laviwa masocha hi mhaka ya ku vugevenga byi lava ku teka maphorisa byi kha byi wa tsandza patrol yo yi lavekaka na vusiku na tindlela hinkwato u kota ku vona ku vutomi byi fambisa ku yini ntsena loko za ku nyikiwa tihosi se mi vula ku hi marito man'wana mi vula ku maphorisa va le ku patroleni kenela va nga va kha va ri ku patroleni but I hope matirhelelo ya ku patrola ka masocha na maphorisa ma na ku hambana ngopfu a swi kota ku tlela hi na vusiku hinkwabyo a nhoveni ku kota ku vona swigevenga serious and then a swi kota ku hi tiva tindhawu leyi ku nga na problem yaleyo ku nga fambi vusiku ku va na nkarhi wo va ku pimiwile ku fika ka nkarhi lowu ku ta fika lowu a ka ha fambi vusiku ku va ku ri na kurhula hi ndlela ya kahle ngopfu yaleyo misocha n'wina really that's why ni tiva kusukela ni mi byela kusukela kwale ka va night loko hi sungula ku nghenela switandini swa tiko ra Gazankulu ra hina a ku ri na kurhula lokukulu ngopfu loko ku ri swa koteka ku varhangeli va requesta masocha va va na campenyana a swi tekeli ku va na campenyana yo karhi ya masocha Giyani ku va na campenyana yo karhi ka Malamulele ku va na campenyana yo karhi va Tzaneen a kurhula ku nga va ku ri kona hi ku hundza pimo na mitwa na ku pfumela ku va kha va mi yingisela va kha va mitwa ene ya hi pfa hi ti vona tilori ta
ta masocha ti ka ti hala na hala kumbexani va ta swi tekela sweswiwani ra za ri pela mi nge tshama mi vona movha ya masocha yi muvha hambi ku ri patu ra main road ra kusuka kwele Johannesburg until ka Mninga mi nge yi voni movha ya masocha masiku lawa swa kala swi scarce ngopfu but loko ku ri mfumo varhangeli va tindhawu teto ta hina va nga swi kota ku kombela va na ndlela leyi va nga kombela ku yona ku va ku ndhawini yin'wana ku va na camp ya masocha even hambi vo va ri state ku nga va ku ri maka vugevenga byi nga hela tiso hela ni mi tweli botinikhensi inkombo to mina hi tweni ku mahungu ya misava awara ya mbirhi ya ta emsekuyini ivi kusuka kwalani hi twa wena kwalaho nga koka 0860002543 u kota ku dzika hi twa ku dzikele ra wehe ri fambisa ku yini kambe sweswi hi sungula hi tala eJohannesburg Tembisa Alex Nasoweto ku ya kwala kagiso tshama na hina eka 103.2 FM Munghana Lonene FM Magombandlela ukayelele eka Afrika wa vulavula and se loko va ka va hlupheka hi fike njhani hi le ku hluphekeni ka tiko ra hina vanhu va le ku dyeni kahle va nga ri na mapaka va nga ri na foko mara va le ku dyeni kahle mara va busy va le xikolokolo na hina vanhu va ntima vanhu va ka hina hi ho ti endla hi busy ni Mandela a nga lolangi hina u lole maforina ku ri va ta dya kahle hina a va hi suse ka Mandela yoloyo a va hi suse ka Mandela yoloyo Mandela a nga kambe na n'wina mahoxa loko mi ku a va hi suse mi vula n'wina na mani a ni hoxi okay mina a va ni suse ka Mandela yoloyo a nga ni lwelani buseke a va ni suse mina ka Mandela yoloyo Mandela vanhu lava fanekele va ku Mandela ulele i maforina lava va ganyaku lava va giyaku la South Africa va nga ri ku na maphepha va yivaku va dlaya va xavisa ti-drugs government do you know ku ri na ku xavisa vanhu maphepha mara la se Mandela kona ulele vona ku va ta xavisa ti-drugs na ku ta teka mintirho va nga yi fikeli hina Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM Magombandlela a hi ku tumingiselo mehe kwalaho nga yingisela stage lexi ri koho ku u angula u ku yini hi timhaka leti hi vulavula kha hi tona ku na mhaka ya ku sungula ya ti-overtime n'we mi tirhaku hi toho ti-overtime ta tola ti byeleni hikokwalaho ka yini ku fanele ku tlhe ku van'wana va za va tereka leriya ra ku va za ku va na nxungeto wa ku va ta hlongoriwa hikokwalaho ka yini swi fika kwalano kasi overtime yi va koho loko swi te yini hi ndlela yaleyo na n'we mi nga varhangeri hi pfuneni ku mi huma njhani ka swiyimo swa muxaka walowo tlhandakambirhi president Cyril Ramaphosa na xipano xa vaholobye va ta va kha va endlele ntsinda wa America vhiki leri taka ku ya ringeta ku hlangana na president Donald Trump mi vona ku ri makungu ya kahle yalawo ke kumbe swi ta hetelela swindlele leswi swi nga humelela loko president wa le Ukraine a ye a America ivi a fika tikuma a kha vulavula na president le a the Oval Office laha ku nga ze swi ndlangeri un'wana la ku tlaku ka hoxa face ka un'wana mi angula mi ku yini ka mhaka yo yeleyo okay mi vona ongeti i miehleketo ya kahle loko va teka xiboho xa muxaka wolowo okay tin'wana ta timhaka leti a hi ta tsakela ku va hi twa n'wangulo wan'we ka toho va asset forfeiture unit va vulavula va kha va twala ongeti va ya teka tin'wana ta tinhundzu ta van'wana va lava va hehliwaku hi timhaka ta milandzu leyi fambelanaka na ku susiwa ka marilarila tanihi malwangu ka tin'wana ta tindhawu a Free State sweswo hinkwaswo hi leswi a ni lava ku twa weku loko ku anamisa miehleketo ku famba kwihi eka tlhelo rororeleta va yi ri na mutivi wa nawu advocate Ntsako Baloyi bula na vona laha hi kha hi la ku twa ku hi ku tiva ka voho va vona kasi swi ndlisa ku yini asset forfeiture unit ya swi kota ku ta hi ta teka swilo ku ve hina ha ri ku tengeni na ko loko ri ku ya swi kota yi va yi kha yi teka yi kha yi langute yini i mhaka leyi lava ku twa wena mingisero wa mina ka 0860002543 kumbe kandziyisa rito ka 0657443911 hi ndlela yaleyo 0657443911 kumbe 0860000254 hi ndlela 0860002543 ndlela leyi ta kota ku twa tlhelo ra wena ra mhaka i ri nongonoko i Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM hi ku haxela twi hi xitsongo xa nhlayo loko wo sungula kusuka la a studio 2A hele Polokwane wo sungula mingiseri hi lowu i nhlaka Hello Seli na vachomi papa a swantse ku mi yanta mi aka kereke a nga ta mi ta hi chumelela ni ta mi chumelela njhani ku a ni swi tivi na ku verse hi lexi hluphaka laya a hi ta ringeta ku hamoti va tinharhu
tivhese ni nga mi nyika yin'we ni nga si nghena ka leswi nga tela swona hlonipha mutswari wa wena ku yini kwalaya feri ni kwa vhese leyi na ku yini munhu wa ka nga swi tiveku mara hi swara kahle a hi mhaka ya vhese ma vulavulele ma tiva mi social worker yourself ya ma vulavula se mi ri yini namuntlha ni la ku vulavula hi ya Labour Relations Act leswi ni swi vulavulaka swa ku overtime sivara ntsako balo loko va ta leswi swa ku teka timpahla nandzu wa ha ri khoto a swi tirhi swi tsandze Scorpion hi nga xi cinca Scorpion xi ya ka Hawks mara ni ta va hi siyela yona yaleyo sivara ntsako baloyi a mi teketeli swilo swa vanhu ka ri na procedure ka ri na ku famba ka milandzu ya court laya ka ti-overtime hi sivara hi tirhisa leswi Labour Relations Act 66 ya 1995 a yi tirhela ngopfu loko yi endleriwa valungu ene ni nge yi rivali loko a ni ri kona loko yi endliwa yi kha yi basisiwa a va nga yi tshembi yi ta humelela mufi Titombweni hi vona va nga sungula this Labour Relations Act se ka ti-overtime va ka hino a hi twananeni leswi swi hambana hi tikhampani overtime yi vula leswi loko we wo nghena entirhweni swi katsana na holiday i le ntirhweni wa wena wa shift ya wena i xo sungula xexo sivara xa vumbirhi loko u lava ku tirha holiday leswi a ni tirhisa swo sasela mani police station ni fanele ni budgetela vanhu vo karhi ni tlhela ni tsala ku hi ya tirha yini na yini ni swi yisa yini ka district ivi swi ya ka province loko teka a wu tirha ka ti-shift ntsena loko i nga ngheni ntirhweni loko i ofile 4 days leyi ofaka yona ni ku tsala ka overtime hi leswi hi swi vitanaka overtime sweswo overtime a swo vula ntsena ku ni kotlane na sonto ni kotlane na holiday ni kotlane na ti-one ta misi swi nga ka way ka May month na mi twa kambe a ni overtime yi vula ku n'wina mi tirha nhungu wa tiawara loko mi tirha nhungu wa tiawara ivi mi sindziseka ku tirha 9-10 wa tiawara hikokwalaho ka swiphiqo se xiphiqo i ku ongete loko yi nga ri kona mali liya kumbe mpfumelelo woluwa van'wani swi tlhela swi fika la swi va vavaka van'wani va lava ku hlongoriwa sweswi eku rhuleni hi mhaka ya sweswo se xivutiso ku va ku kasi i ncini xi susumetaka ku vanhu va twa ongete overtime yi ta fanela yi va xiphemu xa muholo wa vona kambe mi nga se ni hlamula yi mani ni hundza lama xikongomelo a hi ndhuma wo lava ku twa mavonelo ya wena Afrika wa vulavula na Khalanga Pet Matebula a ku ri mhaka yeleyo mi gimeta muyini ka mhaka yeleyo hi ku yi na nkoka yeleyo ku vanhu va tlhela va lwela ti-overtime mina ni tirha 8 hours ani loko no za ni endlisa 8 hours ni hlangane na murhangeri kumbe ka HR va ku ka ha ri na ntirho wun'wanyana lowu vulavulaka hi lexi nge i overtime vito ra xona i nga ofile fambe ya wisa i vuya i ta tirha futhi ku na leswiya va nge extended public works programs ya ku loko ni fanele ni chayisa hi 7 ku va na accident na swin'wana na swin'wana hi ku yi hlamula kahle lexi vutiso xa n'wina ni ya tirha 3, 4, 5 hours ni attenda accident tanihi phorisa laha ni fanele ni chayisile ku ni nge see scene of crime ni nyika munhu wa vumbirhi mina na HR ya vulavurisana hi ti-rest days i ta nyika masiku ya ku wisa because swilo leswi a swi nga budgeteriwangi loko xi nga budgeteriwangi tswari wa mina a hi na xona xi nga phepheni ka HR ku xi la tirha hi vanhu mara loko fika na ku ni sungule ntirho ni fanele ni chayisa hi ku na loko ni sayina contract ni fanele ni twisisa loko ni sayina contract ni ta tirha extended hours loko swi vula ku ntirho wa mina a ni wu hetanga
se liya ya va yi vulavulaka lava vulavulaka hi vona ni loko ku ri na overtime loko ku ri na varhangeri vo vona ku fana na Pat Khalanga mindla nkarhi wa ha ri koho hi hlupha hi yini hi ti-accident hi na matrafiki la pati leyi hi hlula hi vugevenga la Saselamani kumbe ka Bungeni ka Xitachi hi ta ku kombela ku hi va na road block 14 days before se la mavito hi ta lava na lava va nga kumekiki va tirha ti-shift hi lava lava nga kumeka ku va ofili va ta tirha i overtime a yi bohi overtime xiya hi HR na management ho volunteer ku tirha overtime mi tsariwe mavito a so nje i hlayela holiday Nemetri 0860002543 kumene ngotumena taiseba awara ya kumenar un'wana mi ngiseri hilo inhlaka akuna munhu la 0860002543 na ka Africa wa vulavula un'wana hilo inhlaka minjhani bothathu epfukeni minjhani botomi bugili man okay kungena aka layer forfeiture unit yeah layer forfeiture unit loko hi languta la ka section 35 na section 36 of the Criminal Procedure Act. That section allows the police to search and seize anything that is suspected to have been involved in the commission of crime, including anything that you have bought with the money that is suspected to be involved in the commission of any crime. So, maliliani ya million 255 and mali loko ku ri na munhu loyi a nga yi teka and then a xava swilo leswiyani swa pfumeleriwa ku swi nga tekiwa hi maphorisa and then loko o huma discharge a khoto swi kumeka ku ri a nga swi a ku nga ri mali yo a nga swi xavangi mali yo yiviwa va nga swi tlherisela back fana na loko na example stolen motor vehicle maphorisa va yi teka movha loko va yi suspecta ku this car is a stolen motor it is suspected to be a stolen motor vehicle and then if the owner comes with the proof and papers no this car is not a stolen motor vehicle I bought it so and then it's legally bought va n'wi tlherisela yona back kambe phela nhundzu ya hlupha mingiseri ku sweswi wa n'wemile ku mi ya teka mina ni nge vuyini ku lepula leri a ri nga ri tani ri rhosile kumbexani sweswo swa ku taniya hi ku n'we mi hatsele ku teka hi nga se voniwa nandzu mara hi mhaka ya ku ri na lepula ri rhosile and then lepula a mi nga ri akhwayarangi kahleni that's why hi ri maphorisa va ri tekile that's why ni vula loko se ni ra n'wina ri va clean loko maphorisa va vutisa ku lepula humesa maphepha kambe ni twa mi ku a ni ya ni landzelela liya mi vulaka ku nhundzu leyi va nga yi teka loko va hleketelela ku yi nga va yi fambelana na timhaka ta vukungundwani ku yiva na hinkwaswo ku ya hi laha mi nga tshahako se xivutiso xa mina ku va ku loko se hi ku laha ka ha ri ku tengiweni loko vo fika ku haya swi fana na sweswiya swa kokwani a motoso a ku ngo to hluphekiwa se ni ku sungula ku mfumo mi teke tafula ra mina ri ri na switulu swa ri ri na milenge ya mune sweswi ri na nenge minharhu a na ha ri lavi ni la rintshwa problem yi va yi ri na yena yeloyo hi mhaka ku ri a nga ndlangi ku ri na tafula rakwe ri nga vi suspicious tafula ri nga pfuki ri va suspicious mhaka one loko ri ri suspicious I got the documents ni fanele ni va na maphepha ni ku hoyi leswi ni swi vona ku nga ku ma suspecta laniwani leriwa tafula ni ri xave aka Khalanga or ni ri xave aka Nkuna ivi se maphorisa va to mi tshika va ku okay or va vutisa Khalanga or va vutisa Nkuna va ku okay ri xaviwe kona tafula leri na ivi Nkuna a pfumela or Khalanga a pfumela se va ngo tshikaku ke va nge ri confiscate tafula ra wena ri karhi na ti-documents leti kombaka ri na ri xaviwe legally I know ni twi mhaka leyi yi basile se swi vula ku hi ku ya hi n'we leswi nge le ku ndlekeni ka vaehleketeleriwa lavaya
a hi swi leswi kumbexana hi nga vula ku van'wana va ku hayi swi na tipolitiki swi na yinini swi na nawu swi kahle ngopfu leswi humelelaka sweswi ka vanhu lava va confiscate swilo swa vona swi kahle ngopfu loko va ri clean va basile va tlheriseriwa swilo leswiya ka vona va loko swi pruviwile ku himpela vanhu lavana swilo swa vona swi clean swi ta tlheriseriwa a ku na problem kwalaho kuve ku chaviwa yini sweswi swi ngo hatseriwa ku tekiwa va nga se pruviwa ku va clean kumbe va clean nawu kahle section 35 tanihiloko mi ni hlamusela yi vulavula tano a ni tivi loko yi lo amendiwa mi ni tivisa swona ku ri anything that is suspected to be involved in the commission of crime or anything that has been bought through suspicious that it has been bought through illegal. It must be confiscated till it is proved that this thing was legally bought. Or swisaka kahle akuna vukungundwana akuna nchumu until loko va loyi amenda mi nga lavisisa mina a ni na tona sweswona a ni koti ku swi lavisisa ku yi amendiwile na as far as I know a yi nga swi amendiwi ni mi khenseli papa ni khenseli tlhelo ro mi nga ta na ro thank you enkom papa 0860 002543 nongoroko eAfrika wa vulavula masiku hinkwawo na minkarhi hina hi ri xikongomelo a hi ndhuma wo lava ku twa mavonelo ya wena Afrika wa vulavula na Khalanga Pet Matebula sweswo mingisela munghana lona FM kandziyisa rito 0657443911 hi kota ku twa tlhelo ra we ra mhaka awara ya n'we henhla ka nhloko mahungu ya misava ya ta landzela na tatana Hlulani Fanuel Magayisa kambe ke hi nga se ya kwalana hi teki wena mingisela mina hi twa ku i ri yini ka timhaka leti hi nge le ku vulavuleni hi tona nhlekani lowu ya ku sungula hi yaleyo ya ti-asset forfeiture unit ya vumbirhi hi liya ya rendo ra president hi ta vitana na muhleri wa tipolitiki lava landzelelaka timhaka ta matiko ya le handle va hi hlamusela yona ku nga va munduku kumbe mutsumbunuku ku swi vula yini leswi swi ta hi vuyerisa yini kumbe swi ta hi fikerisa yini hi ndlela yaleyo kambe sweswi a hi twi wena muhleri wa hina eka nhlekani lowu hi twa ku hi angula ku yini ka mhaka ya rendo ra president kasi ya vunharhu i timhaka ta ti-overtime ta va hi kha hi bula na vasamatu ku nga ri khale laha loko hi vuya mahungu na misava ya awara yan'we hi twa ku encina xi endla ku va na hoyi loko swi ta ka timhaka ta ku va nga se hakeriwa mali ya vona ya overtime naswo overtime aka xifaniso xo fana na le xibedhlele i ri dokodela yi vanga hi yini hi ku vanhu va ya na mpundu hi xikisi a ya famba kaya hi 7 na madyambu loko mo hlayela ku pfuniwa vangani mi kuma ku vanhu lava nga pfuniwa a va tati xandla overtime yi va eka yi huma kwihi hi ta twa hi vona loko va fikini kambe sweswi a hi amukeleni loyi nhlekani botwa mina minjani a khensela ku mi bela riqingho mani mi ri yini ni kombela ku va xikala vito so ni la ku nghenelela ka leya overtime regional va ni kombela ku va xikala vito ku na lembe ka position ya senior management la tirhaka ku and we had a similar problem yana ku fana na miyeleyo so xa ku sungula hi lexi overtime a yi guaranteed ku u ta tshama u kuma overtime njhe leswi a wu tshama u yi kumisa swo tinyanga leti ti nga ndlula so problem leyi nga koho i mhaka ku veni minkarhi ya ku tala ma-business ku na minkarhi leyi ma tirhaka kahle and ka minkarhi leyi ma tirhaka kahle ma-business minkarhi ya ku tala ka minkarhi yeleyo vanhu va ku tala va nyikiwa ti-overtime ku nga tekiwi swilo swa ku tala into consideration ku business yi le ku flourisheni yi famba kahle wa swi vona so loko vanhu va ku tala va kuma ti-overtime tetete minkarhi leyi business yi fambaka kahle ku nga na ti-cut ka ti-budget and stuff like that vanhu va filter overtime liya ku va yi kuma every month va yi filter as part ya package ya vona therefore va endla yi va part of their daily living va endla swikweleti hi yona therefore business yi na right at any time ku loko se va fika into a stage lava khataka mabudget kumbe swilo swi nga fambeki kahle at any time va nga ku nyika notice va mi byela ku ri from now on swi nga fambi kahle va mi nyika na evidence therefore hi ta khata ti-overtime to make sure ku ri hi tshama hi va sustainable as a business so sweswo leswi nkarhi na tala swi va difficult for vatirhi hi mhaka ku the past 3, 4, 5 years a va kuma ti-overtime on the monthly basis
and all of a sudden and then ti-overtime ti se ta khatiwa mara vanhu lava se va endle swikweleti ehandle. So i swilo leswi vatirhi va fanele ku ve from time to time va swi tiva ku ri overtime yi fana na commission muhaxi. Overtime na commission u nga yi faki ka salary ya wehe u yi finithalisa ka salary ya wehe u endla your daily living thing u ya endla swikweleti yo. At any given time overtime na commission in business va nga vuya ka va ku byela ku this is not guaranteed therefore ya swi khata. So problem yi va yi sukela kokwalano. So business va na right. Even a similar situation even on our side, business fana right at any given time ku fika ka over ku business ya fambi swona, therefore overtime le awu kuma on the monthly basis it's either we reduce or we cut completely to make sure we stay sustainable as a business in the future. Ni tsakisa hi le ya vatirhi leyi hi ku Afrika-Dzonga swa tiveka mingiseri ku loko swi ta ka timhaka ta ku hlayisa mali a hi weli ka lava nga va swi kotaka ngopfu laha misaveni timhaka ta ti-savings ku ve na nkama wun'wana ku nga ze ku va xivilelo xikulu xa ku a hi hlayisi mali yi tirhela non'weni se hi nga huma njhani ka xixa xo hi ku van'wani va hetelela va tereka na le mintirhweni va ona nhundzu swi ndli nga ri muthori i lo ndla swin'wana swa mihlolo ku ve i mhaka ku xiyimo xi cincile sweswiwani maendlelo lama a ma nga ha vi wona. Muhaxi ya tika la ku hemba ka sayiti ra vatirhi ni le ka sayiti ra muthori ya tika. Muthori loko swilo swa yena swa ha famba kahle a nga na nkingha a ku tshamanyana 1 hour ni ta ku badala u kuma timali leto mara loko fika nkarhi leswi leswi cincaka ka muthori a nga ha endli mali la a yi endlaka ka minkarhi leyi i ta ku byela immediately ku a ni nge swi koti ku ve ni ku badale mali la a ni ku nyika yo malembe ndzhaku. So it's difficult ka masayiti hinkwawo ma ri 2. So leswi nga va advisaka xo vanhu ku loko u swi tiva ku ri u kuma overtime kumbe u kuma commission entirhweni swi tivi ku ri mali yeleyo at any given time leswi nga guaranteed xo i salary leyi u nga yi sanela ka contract ya wena. So leswo swimbirhi u nga swi filtharisa on your daily living hi ku one day swi ta khatiwa se u xave movha u xave yindlo u endle swikweleti yini u phake vana ka swikolo leswi durhaka se swi lava u adjusta leswi swi resultaka ku kuma se vanhu se va strike se ku va na ti-issues nje leti nga ka maphorisa la ya le Joni. So it's a difficult one, Marsh. But I mean, ni khensa ngopfu loko mi tena tlhelo rero. Ni kombela ku nghenelana na le ya visit ya AVSA ya president. Yeah. Delegate ya yena. Hi masiku a ni swi pfumeleli sweswo mara ni mi twela vusiwana andaka loko mi dyondzise kahle hala ka timhaka ta ti-overtime na swi twisisa a mo swi wela swilo leswi hi pfuneni mi ta hi tlhelo rin'we. You can see and like swa ku tala leswi ni swi kombelaka ku ya ka vone ni hleketa swa ku swi kahle for tiko ra hina swi kahle na for tiko ra USA ku ve ni ku lunghisiwa tinkingha leti ti nga kona. So leswi ni swi kombelaka personally ingaku va nga yi broadcaster meeting leyi nga ku va nga broadcaster nje leswi va nga swi hehlisa swoho eka meeting wa Donald Trump na president wa Ukraine. So hi ta kota ku vona na hi ku ri loko va ya le va fika va khuluma ku yini va hi representa njhani tanihi tiko ra South Africa sweswo leswi ni swi kombelaka. Se loko va nga swi haxa a mi hlekete ku nga endleka sweswiya swi ka endleka le ka Zelensky se swi hi poyila tiko hinkwaro kumbe hi la ku vona swesweleswo muhaxi la ku vona swesweleswo swa ku va fika va yimela njhani a va yi ku hi xaviseni na nga ku va nga hi endlela sweswo le ta kota ku vona ku ri va fika le va hi representa njhani tanihi tiko ra South Africa. Nemetwe khensile muhaxi enkomo khensile 0860002543 nakona ku Africa wa vulavula ka Munghana Lonene FM I am getting one mingiseri hello inhleka enhlekani botpet minjani abangiseri ba Munghana Lonene Africa wa vulavula hi pfukile ngo bona bot hayi pfukile man akens ya la to ngena ka le rendo ra president ka ku ya le va hlangana na Donald Trump USA xo sungula i ku hi fana hi swi tiva ku xikongomelo nkulu xo va ya le a USA i ku ya va ya veka ti-facts a tafuleni hi ku Donald Trump i pretenda i nga ri a nga swi tivi ku a South Africa yi yimise ku yini na leswi nge le ku humeleleni na South Africa. So vo ya ku ya hetisa ku ri va endla formality yo va ya va n'wi byela ku swilo leswi swi nge le ku vulavuriweni hi South Africa ku na genocide a hi swona ku endlela ku ya phambeni ku nga tshiki ku va na peddling ya misinformation hi South Africa a va vulavula swilo leswi swi nge le makeni o swi nga swona kuve a swi nga lavi ku mi sungula mi lunghisa kaya
ni vula ku mi nga se ya byela vanhu ku n'wansati lowu wa mi wa hemba lo a swi nga lavi mi sungula hi ku vula ku wena nkatanga hi nga tshikani ku tshama mi vulavula hi swilo swa la kaya Botpet a ku hava leswi swi fanele swi lunghisiwa kaya hi mhaka ku hava swilo leswi nga le ku endlekeni swa ntiyiso hi munhu n'wansati loyi a nga tiyimisela ku va a spreada mavunwa hikuva yena i self-centered and i lata ku a kuma a benefita or a reversa ti-policies ta tiko leswi nga impossible because those policies ti pasisiwe hi parliament and those policies are aimed at ku va na ku kota ku va na development atikweni na mhaka yo reversa ku vaviseka loku nga va kona ka vanhu va ntima loko swi ta ka mhaka ya economic involvement ka vanhu va ntima na xihlawuhlawu lexi vhela a hi nga ri kona ka ti-policies leti a ti fana ti empowera hi ku ya hi ikhonomi ya tiko se swi vula ku leswi holobye nchaveni va swi vulaku leswaku ku le ku lavisisiweni lava va xengaku tiko kumbe hi milandzu yo xenga tiko swi va swi ri kahle loko kha ku ndliwa leswiya Botpet damage leyi nga khosa hi AfriForum na Solidarity na van'wana is huge for the country because mavunwa swi easy ku ya spread ku fana na ndilo wa xixika mara ku va i ridima tiko ra wena ku ri vuyela back to ka status lexi a xi ri ka xona then swa tika because vanhu vo tala va believe ngopfu ka swilo swa mavunwa than ntiyiso Botpet USA Botpet yi kahle ngopfu intelligence ni kombela hi nga undermine intelligence ya USA or ku nje leswi Donald Trump ku ri i yisa USA ehansi hi ndlela yo ya ni hlamarisa na mina because USA amisaveni intelligence yi kahle ngopfu yi tiva kahle around the world ka matiko lamawani ku le ku humeleleni ka yini hi nkarhi wa ku pfula na matiko walawo va ku swisa swi nge le ku humeleleni kona va hatla va swi pick up vona hi intelligence ya vona so mhaka leyi ni nga ta hlamusela yona xo sungula USA ya swi tiva kahle ku South Africa ku hava mhaka leyi ve nge ku na genocide nge le ku humeleleni number 2 South Africa swi tiveka kahle ku hava persecution against a certain race more specifically African valungu Africana native people a swi kona swilo leswi nge le ku humeleleni and ku hava leswi ve nge ku le ku dlayiweni ka varimi vanhu va nhlonge yo basa i mavunwa hinkwaswo swo fana sweswo so na loko va ya layani vo yela ntsena mhaka ya ku a va yili va ta kota ku va hlamusela ku at least formality leyi va ta for that formal meeting va ta va ri na yona va explainini ka Donald Trump tiko ha swi tiva ku na mabulu lama va swi tiva na vona ku swilo leswi va nga ya va swi vulavula le a swi kona and Donald Trump wa insista ku terrible things are happening in South Africa ku na ti-land grab na genocide leswi a mina nga mi byela endzhaku this allegation a hi mhaka ku swilo leswi le ku humeleleni South Africa yi fela ku yi teki Israel yi yisa le ka khoto ya le the Hague va reporta Israel ku yi commit genocide against Gaza nemetweli bot Morris nemetweli bot wami nemetweli ay kumeni mahungu ya misava ni khenseli tlhelo rero mina ta ku bela wara yan'we kumeni mahungu ya misava na tatana hlulani Fanuel Magayisa ungayelelesi eka Afrika wa vulavula se loko va ka va hlupheka hi fike njhani hi le ku hluphekeni ka tiko ra hina vanhu va le ku dyeni kahle va nga ri na mapasa va nga ri na foko mara va le ku dyeni kahle mara va busy va le xikolokolo na hina vanhu va ntima vanhu va ka hina hi ho tiendla hi busy ri Mandela a nga lwelangi hina u lwele maforina ku ri va ta dya kahle hina a va hi suke vanhu lava vambirhi they are both business people and hinkwavo va ri vambirhi ve le ku tlangeni ka game liya ya chess va swi tiva va ri two ku ri they need each other and ve nge lavi ku compromise leswin'wana ku nge vula nchumu mi languta na conversation ya vona leyi nga ta humelela ka TV leswiyani swi ndliwa ku lavan'wana aka president Ramaphosa Donald Trump u ya va cool u ya va calm u ya humesa respect hinkwayo mi ta a hi languteni mi ta swi vona nampela
Avuxeni Bootpad na vayingiseri va xitichi hi ku angarhela. Mhaka ya vankulukumba Ramaphosa na team ya yena ya ti-ministers. Mina a ni voni ku ri na need ya ku va nga ze va USA. A ni voni need yeleyo Bootpad because sweswi va ha ri ku tsandzekeni na ku va ku selectiwa embassy ya USA. So va ha ya ku ndleni ka yini le? Va tshika ku yimela timhaka ta la kaya la a va sukele ku la ku nesana na ti-feelings ta Donald Trump khale se a kha hi totetela chilisi nkulukumba luya a va n'wi tshikisi sweswiya munhu luya va nga zi va ya helo a va tshami kwala. Avuxeni Bootpad kahle na ku nghena leyi ka mhaka ya Trump a fane a ta la South Africa a ta vona ku ri ko ti-problem leti a nga na tona mabuni ya incini a ni sweswi evidence i na yona a va vuyi mabuni lava va nga le va ta halini a ta va komba or a ta va na evidence ya ku kombisa ku ri va hlupheka South Africa mani yi voni reason ya ku ri Ramaphosa i fana a ya America ya ndla yini la nga na problem a ni hi Trump a ta haleni a ta vona ku ri mabuni ya ye ya xanisiwa njhani a mani yi voni reason ku ri president i fana ti hlupha because hina haleni na problem i Trump a nga na problem a ta South Africa a ta vona mabuni ya ye ku ya xaniseka njhani. Thank you. Kumshana stava swi lava mi anamiselanyana miehleketo buto mina hi ku a ne a swi heleli ka sweswo ntsena ku na swo tala leswi nga ri khumbeni Afrika-Dzonga hikokwalaho ka ku va vuxaka bya Afrika-Dzonga na America byi nyakapfarile se swi swa tekiwa switirhisi swo leswi mi swi vulavurisaka swona mi yingiseri wa mina kambe swi ri tani khensile tlhelo rero mi nga ta na rona hi ndlela yoleyo nakona ku Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela i 13 timinete ntsena ku bile awara ya 13 ya amukeleni dokodela Nkateko Mnisi xandla xa president wa SAMATO va ri South African Medical Association Trade Union loko ni nga hoxisi hi vo hi lava ku bula na vona nhlekani lowu hi kota ku twa ni lava ku bula na vona hi timhaka timbirhi timali to tatisela overtime loko va ri ku tirheni yi va yi kha yi suka kwihi kambe hi nga se fika kwalano ku na hungu ra ku va van'wana va madokodela ngopfungopfu lava va ha leteriwaka ku va madokodela va hetelela ku va tikuma va kha va tirhisiwa ku tlula mpimo kumbexana hi sunguleni hi yona yaleyo dokodela i nhlekani yi mamukereni ka Munghana Lonene FM. Inhlikani Khalanga na vayingiseri va Munghana Lonene hi khensa ku va koho hi siku ra namuntlha. A hi sunguleni la dokodela kumbexana hi hundza marito yo chavelela ka n'wina tanihi vadokodela endzhaku ka loko rin'wana ra madokodela ri hundze emisaveni hikokwalaho ka ku va ri tirhe ku ve a ri nga titwi kahle tanihi SAMATO mi ri yini hi xiyimo lexi? Mhaka leyiwani yi hi tikerini hinkwenu a yo tikela hina va SAMATO ntsena a hi think yi tikela hinkwenu lava va tirhaka mfumo na hinkwenu laha hi tirhaka ka swilo swa rihanyo impela timbilu ta hina ti vavisekile Khalanga. Ku ve kahle ku endleke yini? Mativa loko hi twa ni sweswani currently ku na investigation leyi humelelaka mayelana na mhaka leyiwani mara loko ti sungurile timhaka letiwana ni ma swi tiva ku na hina vaongori na vatshunguri na hina hi vanhu himpela na hina hi nga va hi ri na mavabyi lama hi hlanganaka na woho loko hi hanyini se leswi nga kumeka i ku hi ndlela leyi mi nga vula i junior doctor wa hina kumbe dokodela lava nga heta ku dyondza exikolweni se sweswiwani hikoho va sungula ku malembe ya ku tiyisa ya dyondzo ra vona ra ku va madokodela leyi va ngo i internship se swi humelele ka xifundza xa KZN la dokodela leyiwani a nga tikuma a nga pfukanga nga ku a diagnose hi diabetes kumbe mavabyi ya chukele se loko a nga titwangi kahle i va ntirhweni a nga titwi kahle himpela a ya kaya a chuchiwa se ku ve na nkarhi manjheni a hlamusela ku ni nge swi koti ku fika hi siku ra mundzuku hi mhaka ku ri na vabya a ni ma swi tiva na n'wina ku emintirhweni na hina ku na ti-leave ta ku hambanahambana ku na ti-sick leave ku na ti-family responsibility ku na annual se nhlamulo leyi a nga byeriwa yoho hi lava va nga le henhla ka yena loko hi twa ni ri na sweswi na hlamusela ku va ha ri ku swi investigateni himpela i swa ku va n'wi byele leswaku u fanele u fika ntirhweni mindzuku na swilo swa ku hambanahambana ni hi ngo vula ku maybe ti-workplace bullying or whatever a ni swi tivi mara leswi nga humelela hi ku himpela dokodela wa vanhu a nga titwangi kahle i tikuma a tini entirhweni se himpela ntirhweni a nga ri ka xiyimo xa kahle se ku ve ku humelela himpela a wa ntirhweni unfortunately impela i hi siyini a ri kwale ntirhweni se impela swa tika ma swona swi hi tindlela ta ku hambanahambana hina vatirhi swi na nkoka swa ku hi tiva tilunghelo ta hina
loko swi ta ka swilo swa ku hambana ma swi twisisa timhaka leti ta ti-leave na tiyini ma swi vona hi ku n'wana na n'wanyani himpela u na lunghelo ya ku kuma i sick leave kumbe leave leyi fambelaka na ku a nga pfukanga loko ku ri 2 days a swi bohi u va na papila mara loko swi hundza 2 days kumbe swi ri hi long weekend himpela swi lava ku u kuma papila ka muongori kumbe mutshunguri ya ku komba ku himpela a pfukanga so a ku ri swilo leswiwani a hi navele ku loko a hi swi tive nkarhi wu nga se fika kumbe leswi nga humelelanga a yi ta va hi n'wi hlamuserini dokodela kuloni wa hina mara na koho a mintirhweni a ni ma swi twisisa ku swi njhani loko u ri hansi ka munhu na wena i la ku tirha ku ntirho wa wehe u humelela u va kahle u nga tikuma himpela loko munhu a ku left a ku right na ho la ku ya ntirhweni a ni vanhu ha swi tiva ku hi tirha na vanhu hi tirha hi ntirho lowu u nga na nkoka na he dokodela leyiwani himpela a teke ntirho wa yena u ri na nkoka hi mhaka leyi na hambileswi xiyimo xi nga tshamisekangi i tikokini a suka mbedweni a ta ntirhweni dokodela ni pfune ni ku twisisa ku na un'wana ni nga n'wi vona ka TikTok i dokodela na yena nta ringeta ku ya tlhela ni n'wi searcha futhi ni lava ti-contacts ta yena loko no tikuma na yena hi nga ringeta ku kuma nkarhi hi bula na yena kambe i kombisa mhaka yin'wana yo vava ya ku onge ti vadokodela lava taku miku i veleka intern lava va fanele va tirha na un'wana loyi a nga na ntokoto vo cukumetiwa va tirhisiwa va ri voxe va hlupheka na loyi a fanele va dyondzisa va nga ri na yena a ni tivi ku mi ze mi nga swi kuma swiviko swa muxaka lowu so loko swi taniya internship kumbe nkarhi luwa wa malembe mambirhi lama nga ti-intern ku na a ni ma swi tiva ku hinkwenu nga madokodela hi le hansi ka nga ku yini regulatory body leyi va ngo i HPCSA so i Health Professional Council of South Africa hi yona yi fanela ku yi fambelana kumbe leyi nga tsala hansi ti-guidelines ta ku komba ku ri loko munhu a ri intern hi leswi a fanele swi endla loko a suka ka ku tirha na vana 3 months i fanele a ya ku tirha na vanhu lavakulu u fanele a ya le labor ward i fanele a endla so na so na loko a tirha ku fanele ku ri na supervisor kumbe munhu loyi a n'wi langutaka ku i tirha njhani na swona se hi voho himpela va fanele va ya ka ti-institution kumbe ni ta ku yini ka swibedhlele swa ku hambanahambana va langutisa ku himpela leswi famba kahle himpela swi fambi kahle na hina timembara ta hina loko ti teka hina ti hi hlamuserini ku la ni nga kona swilo a swi fambi kahle na hina ya cheka himpela ene swi na nkoka swa ku vanhu va hi byela swa ku famba njhani ku swilo swi nge lunghi loko swi nga tirhisiwanga kambe ti-guidelines tona ti ri yini mara i document leyikulu ngopfu mara xilo lexi a ni lava ku xi vula matsundzuka mavhiki ndzhaku kumbe tin'hweti ndzhaku a ni ri koho kwala ka nongonoko wa n'wina hi karhi hi vulavula hi ku va fanele va hira vanhu lava va tirhaka ka rihanyo ma-special staff se mi kuma ku na vanhu lava va fanele va ku supervisor a va koti ku supervisor hi ndlela leyi va fanele va ku supervisor hi kona hi ku va xoda loko manjheni i tirha mitirho ya ku tala a wu koti ku endla na ntirho lowa wun'wanyani u ri kahle a ni ku na xivulo lexi xa xichangani swa ku swilo swimbirhi yini ma swi twisisa u nge endli swilo swimbirhi hi nkarhi wun'we xin'wanyani u hleketa ingaku hinkwaswo swi ta va swi hume kahle so that's why na hina loko hi ta lanani hi ku hi kombela va hira vadokodela a hi vula swaleswo hi mhaka ku hi la ku make sure ku ri swilo hinkwaswo swi famba kahle ni ta ku yini ti-service leyi hi nyikaku vanhu lava va taku a swibedhlele swa hina swa mfumo swi kota ku va swi ri kahle na ku lava hi va dyondzisaku laha hi kota ku va nyika attention ya ku laveka na loko munhu lexiwani kumbe ya hluphekini a ku ni komba mi ni pfuna hi kota ku va koho u kota ku vona kahle ku he Dr. Mnisi laniwani a fanele u endla so na so na so ma swi twisisa swilo leswi na nkoka hinkwako se loko hi ta laniwani hi vulavula hi rasa kumbe xani hi timhaka leti ta ku va hiriwa ti tele tindlela leti swi ti kombaku la swibedhlele loko ku himpela ku xoda mara xa nkoka lexi ni lavaka ku xi vula ne ku na history ya leyi nga kona ka hina hi tirhaku ka rihanyo I think va nga manese na va nga dokodela va nga vula ni ku na leswi nga i hierarchy himpela swi kahle ku ri ku va na hierarchy ni ku na swilo famba hi vutivi mara swi na nkoka swa ku hina madokodela na n'wana n'wanyana la a tirhaku kona loko ku ri wehe nkulukumba swi kahle swa ku himpela u fambisa nawu u make sure ku xitendard xi va kahle mara na ndlela leyi hi khomaka vanhu lava hi tirhaka na vona swi na nkoka na hambi n'wina kwala ka Munghana Lonene swi kahle ku hi tirhisana kahle hi ku na vanhu loko va ri laya va tirha va tsundzuka endzhaku ka malembe ndzhaku a ni tirha na mani ma ta indyondzise kahle
ma swi twisisa ntiyiso ngopfu sweswo ntiyiso ene ma swi vona ku na le ka situation leyi nga kona loko ku himpela hinkwaswo leswi hi swi twaka swi nga humelela le transition loko himpela ku ri na ntirhisano kumbexani sweswi na hi ta vulavula ku hambana himpela dokodela leyi nga lahleka hi yena timbilu ta hina ti tshovekile ende hi chavelela na family ya yehe e-Eastern Cape a swi tiva ku ri hi va hleketini hi nkarhi lowu wa ku vava hi languteni ka leyin'wana ke hi ku ku na yin'wana ni nga tshama ni yi twa kambe swi tikomba se swi tshamisekile timhaka ta ku va dokodela a va kha va kayivela mali ya ti-overtime ni tshemba se swi tshamisekile swi ololoxekile sweswo a swi tshamiseka hinkwaswo a ni sweswo swi humelela ka ximfuka xa le Gauteng aneri so ni hlamuserina ni loko hi vulavula ku munhu u hakeriwa njhani kumbe hi tirha njhani ka swilo swa ku tirha ku na lava nga ko ti-bargaining chambers maswitwa mixo maswitwa ti-chamber la tiyini okutaku chamber ni ta ku yini i ndhawu ya neutral ya ku a yi kheti laya ka chamber ku na hina vatirhi ko tala ku ri hina ti-union laha hi nga rhangela vanhu lava tirhaka tlhelo lerin'wanyani ku va na mutirhi I mean muthori wa koho so lan'wani ka hina ni ri ku ta va ku ri i Department of Health hinkwenu hi tshama laya hi langutisa hansi hi vulavula ku ri munhu loyi a tirhaka swa so a fane a hola so loko swilo swi ya ngerengere matwana ti-terms and conditions hinkwaswo swi va swi laya se ra vulavurini malembe endzhaku I think a ku ri 2010 ku ri hina vadokodela hi ta tirha njhani va ku occupational specific dispensation loko mi lava ku swi vona na ti-resolutions leti ma kona le ka ti-chamber ta kona leti vulavulaka ku ri hina loko hi hakeriwa ku fanele ku ri na committed overtime leyi nga na yona hi mhaka ku ri tirha tiawara to tala leto ka ti nga ringa ti-normal working hours and loko swi ta taniya ku fanele ku ri na ndlela leyiwani ya ku yi kepa kahle or ku yi regulator yi ta va yi ri leyi ya committed overtime leyi nga ta famba hi ti-range ku va ku ri na fita ku hina nkarhi wa ku tala so taniya mahlweni so ka xifundza xa le Gauteng hi vulavurini ku ve na xiphiqo xa ku lava nga tirha overtime leyiwani hi April a va hakeriwanga hi ntalo ku ve ku humelela ku van'wanyana va hakeriwe endzhaku himpela van'wanyana sweswiwani va ya va yi kumile mara xirilo xa hina leswaku ku na vanhu na sweswiwani a va se yi kuma mali liya and ma vona ku na yo May ya hela se a va hakeriwangi April a va hakeriwangi May and swi va hi kuma njheni van'wanyana va sungula ku lombalomba mali u kuma ku a tshamisekanga sweswiwani u swi tiva ku na ntirho u na contract leyi u nga yi sayina se ku va swi ri kasi ka contract dokodela mi va mi sayine na ku ku va ku sayiniwe ku ni ta kuma 10,000 ya overtime n'hweti yin'wana na yin'wana a yi va yi sayinini ku ndla committed overtime sa ni ri la ka committed overtime leswi vulaka ku kuma mali muni swi tlhela le ka leswi ni swi vulaka leswi nga vulavuriwa le tafuleni hi swona swi vulaka ku u ta hakeriwa njhani ku ve i ncini xi tisaka ku xilaveko xa overtime loko mi ri xibedhlele dokodela ma vona ku fanele ku ri na vanhu lava tirhaka tiawara leti ti helaka ni mati tiva working hours i yini leti nga kona ka Labour Relations Act nhungu wa tiawara loko ni nga hoxisi so loko hi ya ndzhaku kumbe na vamhana hina va nga hanyi nkarhi wa kona ku ve na swin'wanyani ti-overtime letiwani loko ti tsaka health i khale ti ri kona hi swilo swa namuntlha swi ve swi vitaniwa free overtime a swi nga regulatiwangi hi nkarhi wa kona se sweswiwani swi ye swi ya swi fika lan'wani laha hi nga na committed overtime policy leyi nga kona kambe laha ni lava ku fika kona hi laha ka ku loko dokodela minitsi va nghenini sweswi hi 8 ivi ku hlayeriwa nhungu wa tiawara va chayisa i ncini xi tisaka ku fanele ku va na overtime hikuva a ni loko dokodela minitsi va heta lava tirhaka na mi twisisa khalanga ku ri na vanhu lava va vonani ti-service ta hina kumbe ti-institution ta hina munhu a nga kheti ku u vabya rini swa endleka u vabya hi mpela hi minkarhi leyi ya 10 nampundzu mara loko ku ri 10 navusiku i vabya i fanele i kota ku swi tiva ku loko u fika le xibedhlele u ta voniwa hi dokodela so in order to ensure ku ti-service ta hina ti-24 hours and all emergency and important hinkwaswo swa nkoka leswi humelelaka na leswi nga swa xihatla u kota ku kuma munhu wa ku ku pfuna hi swona leswi nga tisa leyiwani ku hi minkarhi hinkwayo ku va na vanhu lava nga laya a swi koteki ku va ku va vabya navusiku va fanele va swi tiva ku ri ku na munhu loyi a nga koho wa ku va pfuna a swi koteki ku dokodela minisi va chayisa va nghena nampundzu va chayisa hi 4 ivi hi 4 ku nghena dokodela Mathebula
hi 4 va ya chayisa hi nkarhi wihi ivi hi nkarhi wihi dokodela Mathebula va chayisa ku nghena dokodela Ncindana a swi koteki hi ndlela leyi. So sweswo hi ndlela leyi a ni vulavulaka ma vona hi mhaka leyi a ni vulavula ku swilo swi fanele swi vulavula tafuleni loko ku fanele ku ri na ncinco ya leswi vanhu va tirhisaka hi xiswona sweswo swi fanele hi tikuma hi ya tlhe hi tshama le hansi le chamber hi vulavula ku ri ku na nkingha ya so kumbe solution leyi nga tirha hinkwenu hi kota ku vulavurisana laha a swo tekana swi ku sweswiwani a hi cinceni hikuva swi tshamisekanga ni sweswiwani hina a ni ri na hina hi fambisa hi nawu ku na milawu leyi nga tsariwa hi mhaka leswi nga vulavuriwa swa ku hi fanele hi tirha hi ndlela leyi ya so na so se loko swi ri taniya loko ku fanele ku ri na ku cinca hi fanele hi tlhelela laha van'wani veri madokodela mi koka milenge hi nkarhi wa ntirho like sweswiwani loko wo ya exibedhlele i ta fika i tshama hi laha ku nga heriki va kha va ku hinda va ya hala va ku hinda va ya hala ivi i nghene hi 8 nampundzu i ya pfuniwa hi 4 va ri swin'wana swa sweswo i ku vadokodela va sungula kama n'wani mi ta twa va ku vadokodela va se fika va le ka ti-practice ta voho mi swi endlisa ku yini swilo leswiwani ale ka ti-practice ta voho khalanga mi fanele mi ni vitana kahle ma swi twa hi fana kahle hi tlhantlha timhaka letiwani ti helerini na swona swin'wanyana i swivulavulo a ni swivulavulo hi fanele hi tiva ku na ntiyiso kumbe ku na ntiyiso mara xilo lexi ni lavaka ku xi vula ku fana na le casualty ku na vanhu va ku tala u kuma ku u fike early u voniwa late a ni loko u fika la ka casualty ka ti-emergency area va rhanga va vona ku i mani loyi a vabyaku ku tlula leyi na hambi me ni fike hi 8 sweswiwani loko fika munhu loyi a nga tlhaviwa a huma tingati i ta voniwa me ni nga se voniwa loko ku mina kumbexani ni lo tshinyekanyana so swa taniya swi koho na ku madokodela loko mi fika exibedhlele lexikulu xa ku fana na le Polokwane ku na madokodela mara hinkwenu hi tirha mitirho ya ku hambana ku na lava kumbexani va tirhaka wodini ku lava va tirhaka laniwani ku na lava va tirhaka ti-department ta ku hambanahambana se loko i vona ni hundza kumbexani mina ni tirha na vana n'we mi munhu lonkulu na swilo leswi mi swi vulaka loko mi kuma ti-complaint ta so kumbe swivilelo swa so swi na hi swi vulavurela hi nkarhi wa koho hi ku mi nge vuli ku i madokodela hinkwawo swin'wana swi fanele swi vuriwa straight ku i dokodela minisi loko hina hi ye kwini i ni leswa so na so mi kuma ku kumbexani xihoxo kumbe hi mpela dokodela minisi i hoxini hi n'wini a ni swa humelela a hi kumeni nkarhi himpela hoxiwini le xibedhlele timanejara ti fanele ti ya vona mhaka ya kona mara mi nge vuli hi penda n'wana na n'wanyani hi xilo xin'we hi ku hinkwavo madokodela va koka hinkwavo vanhu va so na so awa loko hi mpela i eka xibedhlele i kume ku ri swin'wanyana swi fambanga kahle a hi swi investigateni hi vona hi ku swin'wana hi nge vuli hi twa hi swi vulavulo maswona hi khalanga hi fanele hi swi tlhantlha kahle ende na hina as union yimelela vatirhi va hina mara hi lava leswaku hi va yimelela ku ri va kota ku nyika ti-service kumbe va kota ku tshungula vanhu hi ndlela leya kahle ma ni twisisa loko ni vulavula na muhumelerisi wa mina namuntlha va ku hi ta vulavula na dokodela Mnisi ni ku good shot dokodela luya wa vulavula kambe himpela hi ta kuma nkarhi dokodela hi ta vulavula kahle hi nyikana vayingiseri nkarhi va fona hi twa ku mintlhontlho leyi va hlanganaka na ya mixaka muni kumbexani n'wina va samati mi nga teka hungu rero mi ri yisa kun'wana ivi ri ku hetelela ri va pfuna ku ya mahlweni a khensa swinene dokodela wa mina inkomo dokodela sweswo mingisero Munghana Lonene FM lava hi bula na vona i dokodela Nkateko Mnisi lava hi bula na vona hi languteka timhaka ta i xandla xa president wa SAMATO the South African Medical Association Trade Union lava a va vulavula ngopfu va langute hi timhaka leti ta ku madokodela lama endlaku ti-intern minkarhi ku tala va tirhisiwa nkarhi wo leha kumbe ku tlula mpimo ivi ku hetela ku va na mintlhontlhotlho liya yi nga yin'wana ya ko yi tshahiwaku ku yi nga va yi vangiwe hi yona hambileswi yi handlaku vulavisisi tlhandla kambirhi hi bula na vona na timhaka ta ti-overtime kambe hi twanini ku timhaka leti ta asset forfeiture unit kahlekahle ti sukela kwihi na advocate Ntsako Terence Baloyi andzhaka leswi eJohannesburg Tembisa Alex Nasoweto ku ya kwala kagiso tshama na hina eka 103.2 FM Munghana Lonene FM Makombandlela ukayelele eka Afrika wa vulavula kambe hi nga se gimeta mn'wana ni nge pfumeli mi famba mi nga vulavulanga nchumu hi vantshwa ni kombela ku namuntlha mi nyika mahungu ya kahle hi ku masiku mi tshama mi kha mi ni byela ku mi ri va gonya ntshava va lo qochama na kombela namuntlha swi nga vitani namuntlha Xitsonga xi aname ngopfu muhaxi loko hi nga lavi ku vula ku va gonya ntshava va lo qochama hi ta kali boxa ku va senga homu hi ri matsi vantshwa
xiyimo xa vantshwa xi le ku tikeriweni swinene leswaku a hi languteni xo sungula a hi rhangeni hi vantshwa hinkwavo lava va sukaka ka malembe lamaya ya 15 ku ya fika eka 34 15 to 34 years vona va tetano ku pfumaleka ka vona ka mintirho swi fika ka tiphesente leti fikaku ka 46.1%. Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula. Xikongomelo a hi ndhuma wo lava ku twa mavonelo ya wena. Afrika wa vulavula na Khalanga Pet Matebula. Kalanga Pet Matebula ime nongona kwa Afrika wa vulavula umeliswa njindana Eric Mavasi makumenarnar tuminete kubila ya kumenar nongona kwa Afrika wa vulavula hindlela le eka nhlekani lo la kubula na advocate Ntsako Terence Baloyi kusuka ka Baloyi ka Ntsako ka Baloyi Ntsako attorneys ya lava hi bula na vona ka nhlekani lo la kubula na vona hi languteka timhaka leti ta tsalo leri tatana Ace Magashule bengero akho n'wina NPA kahle mi tirhisa ku yini leswiwani swi landzelela endzhaku loko hume tsala ri komba ku lomu ka 22 nhundzu ya ku fika lomu ka 22 wa mamiliyoni yi ta tekiwa hi lava asset forfeiture unit yi tekiwa ri van'wana va hehliwa va mune ka timhaka leti ta marilarila leti ti nge le ku vangeni swi vulavula swinene eka xifundza xa Free State. Advocate Nhlekani imi amukeleli ka Munghana Lonene FM. Loko hungu leri huma mina mbuyangwana wo ka nga tivi timhaka ta nawu ni tivutisile ku se swi lava yini leswi hi ku ku na nandzu lowu nge le ku tengiweni hambileswi wu nga se sungulaka hi ku ka ha ri ku tengiweni ka nandzu andzeni ka nandzu se ni pfuna ni ku twisisa ku hi fika njhani ka ku se ku vana van'wana va nge va ya teka nhundzu yi fambelana na leswi nge le ku tengiweni. mhaka leyiwani kahlekahle yi ni pfumeleni ku hi xinawu yi simple ku yi tekisa leswi ni vulaka ku ri ku na n'wina va mbuyangwani mi nga kataka mi nga swi twisisi mara ku mi hatla mi hi twisa dotpet timhaka ti tlele ka ku loko hi ze hi fika hi ku ku na nandzu a khoto swi sukela kwihi because ingaku ni twa loko ni ve na lagi ni va ni kha ni yingisela vayingiseri kwalaho va kha va hi tlhuvutsa ni realize ku nga ku ri va ri wini ku ri hi huma kwini ene sweswo ni vulela ku ri timhaka leti loko ti sungula dotpet hi 2020 a ku langutise ku ri ku ve na tender le Free State nkarhi wa nkulukumba Ace Magashule ya ti-asbestos so ku sunguriwe ka timhaka ta ku ri ku ve na vukungundwani mayelana na case la investigation yi ve kona kusuka kwa ndzhaku mara swi ta tumbuluxiwa hi 2020 ku ve na vukungundwani hi laha ku nga huma timhaka to khoma hi laha ku nga huma timhaka ta restraining order yi ve kona hi 2020 ya 300 million ku ri tender hinkwayo liya ya 255 ya asbestos ku ve na vukungundwani ka yona mara ka investigatiwa so a ku investigatiweni botet ku huma marhavi yambirhi hi tlhelo ra xinawu marhavi yambirhi rin'we i criminal case lerin'wana i civil case hi fika njhani ka civil case hi fika hi mhaka ku ri loko ri kumeka na vukungundwani ku ve na tender ya 255 million yi ye kwini this 255 million a ku fikiwe njhani ku va na 255 million loko a ku fikiwe njhani botet tender loko yi huma ku na nawu lowu vuriwaka PFMA Public Finance Management Act yi fanele yi landzeleriwa ku ri Khalanga loko a sala a kuma tender a yi landzeleriwini na loko yi nga landzeriwangi ku humelele yini hi laha va nge te yini ku ve na ti-kickbacks ku ve na corruption so loko hi khomeka ku ri ku ve na ti-kickbacks na corruption i yini i criminal case mara then loko ri ku a yi landzeleriwangi that becomes a civil case so ti-case leti ti fanele ti landzeriwa hinkwato ti famba swin'we ti ri parallel loko a ha langutisa ku ri mali liya 255 million yi tirhisiwe leswi a yi lave ku yi tirhisiwa swona na loko ri yi tirhisiwini then civil case yi ta stopa loko ri ku ve na corruption ka ku ri fraud i kume tender corruption i criminal case yi nge stopi se ni lava hi kumana kahle kambe ni pfuneni ku twisisa ku hambana ka
ka civil case na criminal case. Alright. Ku hambana hi loko wani ta ku veka hi ndlela yo olova bothete loko va na criminal case kumbe ni va na ku hehliwa hi milandzu yo karhi leyi yisiwaka ku ri ku ni ya tenga a khoto e criminal case yaleyo la mbuyelo wa kona ku nga ku ri mi ta mi ya bolela a jele mi ta ma fela jele kumbe mi ta kuma ti-parole loko mi pona leswi swa nkulumba yesi maxahlelo loko va hehliwa hi ndlela leyiwani va voniwa nandzu swi vula ku va ta helela va ta gwiva minimum 15 years a jele. So xivutiso xi nga ta tsala xi ku lava va fanele va vuyeriwa hi 255 million yi nga dyiwa va hakeriwa hi ku va kulukumba yesi maxahlelo va ya bolela jele xana ke nhlamulo i ku ku nghena yini civil case a hi voneni ku hi kuma tindlela ta ku 255 million yi vuyela ndzhaku hi mhaka ri i mali ya mfumo i mali a yi fanele yi tirhe ku rhungisa marufu ya ti-asbestos a swi kota ku yi recover na sweswo i ra yini ta civil case leswi nga ku ndleni ka yini bothete leswi nga ku humeleleni sweswiwani ku ri a hi kali loyi a ya tenga ku hela ka swona i ta a jele ku a vona nandzu mara mali liya ya hina ya mfumo ya swibalo swa hina hi landzelerisa ha yi lava back and loko yi lava back hi fanele hi endla yini yi tlhela ka mfumo ya tirha leswi tirhaka yi ye kwini yi xave ti-G63 yi xave ti-property then hi teka ti-property leti ya ti xavisa a ya tenga timhaka ta heta corruption a khoto loko a voniwa nandzu loko ri ku i nyikiwe kickback ta vo 10 million i mali leyi ya tirhangi swona ku na corruption a yi jele for sweswo se ku hambana ka ti-case letimbirhi ku hambana ka loko mi ku hlamusele kahle advocate kambe xivutiso ku ta va ku phela loko ku le ku tengweni a khoto ku na nkama wun'wani va fikaka va ku hayi wena hi we omotoso a wu voniwangi nandzu se loko a nga voniwangi nandzu swa koteka munhu a nga voniwi nandzu ka criminal case leyi fambelanaka na civil case leyi mi nga n'wi tekela nhundzu swi koteka ngopfu kumbe mi nga se yi hlamula ni pfumele ni hundzisa lexi i makumembirhi timinete a yi se ba awura ya 13 nongona ka afrika wa vulavula lama va twaku i advocate Ntsako Baloyi hi bula na vona laha hi kha hi languteka timhaka ta xiboho lexi nga tekiwa hi va asset forfeiture unit lava ngeri hi ta teka xiboho xa ku kwalomu ya ka 32 wa mamiliyoni ya tirhandi ta nhundzu yi ta fanele yi tekiwa ka vaehleketeleriwa va mune ku endlela ku swi ta kota ku va swi pfuneta ka ku lwisana na nandzu lowuwani se ni pfuneni advocate ku loko se n'wina mi hatsela mi teka nhundzu luwa wu nga se hela a swi pfuvapfuvi timhaka laha a swi pfuvapfuvi timhaka bothete i yo mhaka ni ku ri a hi swi languteni from marhavi yambirhi ya xinawu ene hi langutana ku hi huma kwihi swi na nkoka ngopfu sweswo ku ri hi nga tikumi hi confuse ti-case letimbirhi fraud bothete loko i endle vukungundzwani byo maybe for example i sayinele khalanga ku nga sayini wena i fraud swi yisa jele sweswo theft loko i yive mali i yivele munhu swi yisa jele sweswo but sweswiwani hi vulavula hi 250 million a yi ri ya tender hi tlhelo lerin'wana question ka yona i ku yi tirhini leswi a yi fanele ku tirha swona na loko ri ku a yi tirhangi leswi yi fanele ku tirha swona a swi ze swi lava hi sungula hi swi yela khoto sweswo swo lava investigation leyi nga ta landzelerisa 255 million loko yi hakeriwa aka khampani yo karhi ya khalanga yi ye kwini after that a ze swi lava khoto yi nghenelela ka sweswo swo lava investigation ku tracewa mali liya ku ri loko yi se ya khalanga yi ye ka ncindani wa yi ye ka ncindani ku ri ku a yi fanele yi ye ka building home suppliers ku a ta tisa mazingi na se nandzu wa civil case wu hela kwalano ku ri okay se a hi landzeni ncindani ku a hi byela ku mali leyi loko a yi xave movha wu kwihi movha lowu hi ta kota ku hi teka mali liya hi ta yi tlherisela ndzhaku hi yisa ka home builders se lava asset forfeiture unit i xiphemu xa NPA kumbe i NPA yi nga xiphemu xa asset forfeiture unit ya loko mi swi vutisa hi ndlela leyo bothete mi ta swi confuse asset forfeiture unit yi fambelana na special investigation unit leti tirhisanaka na NPA ti tirha njhani na i special investigation unit ya investigator loko yi heta ku investigator yi teka
mbuyelo wa yona yi nyika assets for future unit yi ku n'wina n'wino 250 million ya business a yi tirhangi swilo leswi nga tirha swona yi xave G63 wagon fambani mi ya yi teka that's why assets for future means va fanele va yi teka so i department yo karhi yi ya teka G63 so loko va heta kwalano va ku ri okay loko ri ku hi tekini movha leyiwani loyi a nga xava yona hi nga n'wi yisa ka NPA na ku NPA yi ta n'wi yisa court na loko nhlamulo ku ri ina va ta n'wi yisa court loko nhlamulo ku ri swi vula ku ri yela kwalako va teka nhundzu liyani va yi xavisa va tlherisela malo ka bothete ku nga mahakelo ya xibalo loko mi ku swa ringanela ku a ya tengisiwa kumbe a swi ringaneli mi vula yini la mi vula ku mi nga ni kuma ku khala nga ni kume swilo leswi a ni nga fanele ni swi kumini se swa tekiwa swi ya ku xavisiweni mara mhani na nando bothete swi tele ngopfu ni ta mi hlevela ku for example hala ka ti-national lottery cases tala mali leyi yi nga tirhisiwa yi nga dyiwa laya a ti fikangi le ka NPA kumbe a ti fikanga court mara mali yi le ku tlheriseriweni ndzhaku ku le ku freezweni ti-asset ti le ku xavisiweni ene sweswo i timhaka ta ku ri loko mi languta ku ya la court ene i yo mhaka ni nga ndla ku ri ku va na ku hambana ka marhavu lavambirhi ya nawu hala ka civil swo lovini ku landzelela paper trail hala ka criminal workplace ku na ti-technicalities ku fana na leswi nga ku humeleleni sweswi le Bloemfontein i ti-technicalities ntsena ene loko u ri ku vo mhani luya le America a nga vuyisiwa ngati la South Africa swi ta namba swi hela ene swi ku hela ka swona swi vula ku ri yi nge hi mahlweni 255 million yi dyiwini hi ndlela yaleyo that's why swi fanele ku va na leriya rin'wana ri zama ku phusha ku yini a hi recovereni mali lava va ta tenga tele court so a hi minkarhi hinkwayo hi nga ta ku leswi humelelaka hala ka civil swi tirhisa mbuyelo ka criminal both credit ku prove swi lava leswi hi swi vulaku beyond reasonable doubt kasi ka civil just 50% ti vuyisa nhundzu ndzhaku swi herile kezi letimbirhi ti fambisa swona both loko mi sungula ku tihlanganisa then swi ta mi kumbe tekiwa tinhundzu a swi fambelani na leswi nga ku humeleleni court yi hlamuseleke kahle ngo yi basile kambe xivutiso i ku hi fike njhani Afrika-Dzonga i nawu wihi wu nga hi fikisa laha hi nga kona advocate wa ku n'wina loko mi khomiwa a matshan'wini ya ku mi ya tenga leswi mi khomeriwaku so n'wese mi fanele mi sungula mi tenga ku i ni kumeni ri kwihi a nga na lunghelo ro ri teka hi fike njhani laha hi fike again sweswi hi nga swi vulavula nkarhi lowu nga hundza ka timhaka ta constitution bothete constitution yi ri na ti-right ta ku loko i ri phorisa i fane i ni khoma ni hlele ti-right ta mina leti nga ka section 35 ku ri I have the right to legal representation, I have the right to remain silent, you have no right to intimidate me. Se leswi nga humelela leswi nga ku tengiweni na court sweswi va ri maphorisa loko va fika va ti-hawks va fika America va yangane na vanhu va FBI va endla yini va ya threatena munhu va nga n'wi byeli ku ri leswi i nga ta swi vulavula laha i ta swi tirhisa court leswi swi vulaka right to self incrimination leswi nghenisaka timhaka ta ku you have the right to remain silent so chaloto i ri a mi hlayelangi tifanele teto and unfortunately phorisa pfumelini ku a hi hlayangi leswaku you have the right against self incrimination so sweswi le ka yini swi le ka constitution ene loko u yi wina swi vula ku yini procedure na process a yi landzeleriwangi se ku va fike la South Africa a ku swi fambangi hi nawu timhambi a wu heli i constitution bothete yi ndlaku sweswo ay kona man se u hela u nga se tengiwa ku wena i nghenisiwe laha hi mhaka ya leswi na leswi na leswiya i phati ya ku tengiwa swi fanele swi testiwa bothete ku ri boko ra xinawu ri fambe kahle ri landzeleriwini ku nga ri na xilavi loko ze va na xilavi swa onheka va na probleme hi yo mhaka hala hi fanele hi teketela nhundzu hi hambana na leswi humelela court mhaka swa court swi ta endla ku n'wina mali ya n'wi ya xibalo bothete yi namba yi lova hi ndlela yaleyo mhaka switsongo leswi nga humelela hala America kumbe swi nga humelela Free State so a hi hambaniseni ti-case letimbirhi hi ndlela yaleyo ta hi swi twisisa ene ku hava loko swi nkulu ku va nga voni nandzu va chaloto kumbe age mashini va huma in those technicalities swi nge cinci ku ri mali liya a yi tirhangi na tirufu ta ti-asbestos hi mhaka ku ri loko mi ya ti-bank wiring kumbe ha swi kota ku landzelerisa mali yi tirhile sa yi fanele ku tirhisa swona mali leyi ya mfumo or not nawu wu ri loko yi nga tirhangi swona a yi tlheleli ndzhaku
u ya kota ku tirha leswi a wu fanele ku tirha swona hi nga languti a khoto ku prove-ini kumbe a prove-ani hi prove hala ka CV ku ri chain ya hina evidence ya ku landzelerisa mali ya ti-bank a yi fikangi le ka building a yi fanele ya kona a yi vuyeli ndzhaku yi nge ya xava movha loyi hi nga swi tiveku ku fambelana ku yina ku susa ti-roof ta ti-asbestos se ku va yi nga fikangi laha yi ya ku hanana i nandzu hi tlhela ri hi bothete hi mhaka ku ri halaya ka civil hi lexi xi landzelelaka i ku ri yi vuyela ndzhaku se loko yi nga fikanga halayani hi swi tikela kwihi le ka lava va criminal lavaya va NPA ku ri va prove beyond reasonable right beyond reasonable doubt ku ri i nandzu hi leri nge yini so leswi hi swi tikela yini khoto na ti-process ta vona se hikokwalaho ka yini van'wani va kumbe no ka ni nga swi twisisi advocate hi ta gemeta hi swona ku hikokwalaho ka yini van'wani va vateki va mahungu va tsala ku Ace Magashule slams NPA for 32 million order or 32 million rand order. Okay. Ani 32 million order leyi nga kona sweswi that's why ni ri busy hi G63 wagon. And mi ta tsundzuka hi huma kwini ka 255 million. So the 255 million liya ku na leyi nga ta va yi tirhe cash kumbe ku nyikiwe Khalanga 10,000 a ka ha ri na trace ya yona so it's a problem. So sweswiwani loko yi kalela hi 32 million yi trace-wini yi vonaka ku ri yi xave band ya 2 million therefore ya tekiwa. So lava mahungu lavanhu loko va tsala ku ri Ace slams it leswo Clientele funeral plan la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. sweswo mingisero munghana lona FM 10 minutes ntsena se ba awara ya mbirhi a hi ni ta teka wena mingiseri kwalaho nga kona na ku vona loko fonini ni ta ku teka kambe yi va ni sukela ni hetisela lana advocate ni khomeleni leswaku mi le ku swi hlamuseleni leri ra ku na xinchinana lexi a na nga ha xi languti leswaku mi kha mi swi hlamuserisa xiswoho leswi a ni kha ni vulavula hi swona a mi kha mi ku vateki va mahungu ya mi ta tsundzuka kusuka kwale ku sunguleni hi 2020 kulukumba Ace Magashule va yimile vona va talwa va ti prova over innocent kwini vona a nga hoxangi xandla ene swo boha ku order yin'wana na yin'wana leyi nga ta huma va ta boheka ku huma va vulavula leswi va vulaka swona ku va ti defendela ene a hi ri va nga ti defendeli kumbe a hi ri va na nandzu hi kombisa tlhelo ra nawu ku ri fambisa ku yini mara lini na va mahungu va ta tala swilo va swi vulaka a ku nge tirhi kumbe ku landzelerisa vumbhoni lebyi nga yisiwa a khoto mara lexi nga ta vula hi xona Bothete i ku ri sweswiwani ko va leswi hi swi vulaka preservation order 32 million leyi nga kona ku to tekiwa timovha letiya hinkwaswo leswiya swi vekiwa ku vekiwa yini ku ta tsaleriwa kulukumba Ace Magashule loko ri ku hi vona va nga affected hi 2 million ya va nyikiwa opportunity ya ku endla ya ku ya defender ya ku nyikiwa opportunity ya ku ya hlamusela ku 2 million leyi mi nge ya G-Wagon a hi swona sweswo hi leyi proof na leyi na leyi loko va ka va nga swi endli sweswo ya ku xavisweni loko swi endla swi va successful va ta yi vuyiseriwa yona ya lo khipiwa sweswo a yi le ku xavisweni yo tekiwa ku yi hlayiseka yi nga onhiwi ku loko se steady kumbe AFU yi wina nandzu va nga ha koti ku yi xavisa kumbe mi twa ku yi viwini cross border so yi vuriwa yini preservation order se kulumba Magashule va nga vulavula na media yini mana maphepha laya va yimerile loko va hlamula va wina it's fine va ha ri na chance hi Bothete so va ani mahungu Nemetwe advocate hayi swi twa karini ni tshemba ku se hi ta swi twisisa ku endleka yini swi twa kahle ku ku na maendlelo lama nga ri ku fambeni ma landzelelana hi ndlela yaleyo khenseli swinene advocate Ntsako Terence Baloyi mutivi wa nawu lava a hi bula na vona va hi nyika xifaniso xolexo a hi koti mikisero wa mina ku angula ku yini khometi timhaka hi hetisela na wena eka 0860002543 hi twa ku n'wangulo wa wena wa timhaka wu tshamise ku yini loko a ha rindzela ku lata twa n'wangulo wa wena wa timhaka a hi kandzila tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula
Hele ka mgana lona FM komba ndlela ay kuti wena ku n'wangulo wa wena u ri yini ka mhaka leyi nge le ku buleni hi yona hi ndlela yaleyo nakona ko eAfrika wa vulavula ka mgana lona FM makomba ndlela ay sunguleni hi loyi mingiseri hi twa ku ye I angula a ku yini emamkere ni hleka Tedwa show mpokile na evokele ngobo evokile akens mingi kusela swimina tsale mingi ko swo gata kota ku fela na un'wana yeah loko mina ni nangute kahle portrait ni vona ingaku vukungundwani la tikweni ra hina a byi nge heli sweswi hi ku loko ni kha ni yingisela loko advocate va kha va vulavula kwalano xikombiso lexi va nga kombisa xona swi tikomba ingaku na le ka ndhawu leya hina ya xiphorisa kun'wani ku na lava tirhaku va nga hetisisi hikuva va kha va swi tiva ku ndawulo leyin'wani leya ya ku tengisa yi tirhisisa ku yini yi tirhe vumbhoni lebyi nga tsariwa hi maphorisa kumbe statement lexi nga yisiwi maphorisa se loko ni tshama hansi ni languti nga ku ati high profile kumbe ka vanhu lava nge le henhla swi tikomba ingaku ku na lava siyaku ti-loophole hikuva va kha va swi vonini ku constitution yi tshamise ku yini swi swo fana na sweswo hi ku loko ni yingisela a ni voni botsete ku ka ntirho lowu swi swa mi swi tiva ku loko mi fika kwala n'wina mi fanele mi fika mi rhanga mi lunghisa yini before mi sungula n'wanoko wa n'wina mi nga tikuma mi kha mi rivele ku mi fanele mi layita mic kwalano xikombiso so mina ni vula ku loko statement munhu a nga nyikiwangi ti-right i xi xo sungula xexo loko munhu a huma collegini a faneleke a va aka hi lero xi xa yimbeleriwa wa xi tiva ivi loko munhu a nga byeriwangi ti-right ta yena kumbe a nga tivisiwangi ti-right ta yena ivi munhu phorisa hi mpelampela leri va nge ri ra Hawks ivile Westpart ra xiyimo xa le henhla ri pfumela ku impela ni n'wi nyikanga ti-right mina ka mina ku ya hi mina vuhleri bya mina I loophole leyi nge lo swi huma vomu ku corruption yi kota ku ya mahlweni inkomu ni kombela ku siyela n'wana kambe loko ni wa constitution phela a yi nga ndleriwi ku yi ta siya loophole swo va ku tumbulukeni sweswi I ntiyiso walowo botete mbalavula ntiyiso kwalano kambe hikuva hi lerero hi leswi swo fana ku ni lava ku tirhisa vutlhari bya mina ku endla swilo swa rhongo hi leswi namuntlha ni kumaka ku nkarhi wun'wana hi le ku lweni na tiloyara hi swona last time loko ni fowuna ni vulavule na n'wina hi issue ya Omothoso ni mi ringeta ku mi kombeta ku hi na tiloyara leti a ti fanele ti tirhela tiko tin'wana ta tona ti nga yisiwa exikolweni hi xibalo xa tiko ra hina kumbe hi mali ya hina kambe loko va vuya sweswi va tlhe va vuya va va against vaakatiko va vona va yimelela munhu loyi va swi tivaku ku ya hi ntiyiso ti onhini ene onhele tiko kambe hikuva hi ri greed na ku va hi khe hi lava mali hi tsandzeka ku va hi khe hi va na vutihlamuleri lebya byo basa ku himpela mi nge ni tirhela tiko ra mina hi ku basa kumbe ni ala nandzu wa sokuntani ya wu yimele kambe ya wu yimele hi mhaka ku a hi ti tivi na hina vinyi ku hi yime kwihi hi le ku xaveni ka tiko ra hina botpet ka mundzuku hi ta vekherile vana va hina va tarila hi swilo leswi nge le ku swindleni hikuva hi khe hi ndlela ti-individual ku mina ni ti vona ni ri wo antswa ni driver movha wa antswa kumbe ndlela ka yindlu antswa ku tlula botpet nemetweni khetseri bottomeni ku nga va ku ri na un'wana kwalano hi twa ku okay a va ri ku na un'wana kambe ke a hi pfumeleni ku nongonoko wa hina hi ta ku kimeta kwala mingisero wa mina khensa swinene tlhelo rero mi nga ta na rona loko hi kha hi languta eka nongonoko wa hina nhlekani lowu tolo loko ni ri hala mtlimba wihi hala ni hlangana vakulukumba van'wana va kombisa seketelo lowu va hi nyikaku woho eka nongonoko lowu ha khensa swinene yana ni mahlweni mi hi seketela swi hi endla ku hi kota ku tirha hi ku hi teka un'wana wa lava ni nga hlangana vona i lo wa boti lo Joe Xingwenyana khale nga sava ni n'wi vona ni hlangana hi tolo a laha Pitori ku hayi hi tshama na wena loko ndzi nghena moyeni ni kombela mi ku ni rungulela Mafemani ta n'wi rungula ni ku ni ta n'wi rungula se Mafemani i ta ni ku rungula lo wa boti Joe Xingwenyana jara la ka khakhala kambe i la xilungwini sweswi a ni kha ni i boti ku boti njhani swa mina na yena ai mativana kambe swi ri tani nongonoko Afrika wa vulavula mundzuku ya mahlweni kusuka agiyani hi laha hi ku tisela kona nongonoko Afrika wa vulavula ma swi tiva ku ra mintlhanu rin'wana na rin'wana hi musumbunuku hi va hi ri laha masingiti mo hi ndlela yaleyo se hi ta va kha hi mi tisela nongonoko wolowo mundzuku kwale ka ndlela ka sweswo mingisero me mi hlayiseka dzuma na mina nongonoko lowu landzelaka sweswi hi nomo wa tatana Ike Ngobeni hi vuhumelerisi bya Mchangani kambe sweswo hinkwaswo hi ta swi endla ntsena loko hi kume mahungu ya misava lawa ya landzelaka hi nomo wa
tatana Hlulani Funwell Magayisa mi vana siku lana mi tiphina ku yingisela Munghana Lonene FM makomba ndlela ku ya mahlweni ani tata eJohannesburg Tembisa Alex Nasoweto ku ya kwala Kagiso tshama na hina eka 103.2 FM Munghana Lonene FM makomba ndlela